final phaikha. Chini sabhapati no, bo chini sabha no sai tini ma phana chini. Puila o hambai. Khe tini chwng keha block committee bai khe Kanchanpur block committee bai khe ringya ro keha meeting achuk laiha party ni, Tipra Motha party ni keha meeting, guruttopurno meeting. Ro YTF, TWF akhe Tipra Motha joto songothon ni borok rok tongpaio tini o present. Chini block president ni ringmo bai no chwng oro tini o kwbangma discussion wngkha. Chini agenda rok VC election rok no twiwi party songothon ni structure, je system tongmo tei kaham khe naima, akhe tei bibhinno development ni issue rok tini o MGNREGA le wng siya, tabuk le VG Ramji je tabuk kam cholemo rok chini gram anchol o je kam tang chanai bahut gorib poribar rok bangma sujug subida bonchit tongpai tongma rok no twiwi block o tma tma samung khe nai nangnai. Abini agriculture department bai khe tma tma samung tang tongya, school ni obostha rok twiwi bangma somosya rok twiwi development activity rok no bo chwng ro tini o alochona khe. Khub kaham alochona wngkha. Tei committee chini ro ILC committee rok je nangmo aborok pho chwng salaiwi no chwng boro finalize khe. Aboni khe chini bangma agenda chwng election ni poro meeting kaham khe achuk lai maya. Tma hwn khe election pai paiye chini village council election man bai chwng joto toyar wng tongmano. Aro pho village council election pisai thangmani bai September o wngnai hwnmani karono joto phano sa sring sring modi khe tonglaiye. Ta uchit tini o chwng ta khe tere waiha bono changa khe twisanai bagwi joto party ni workers rok no twiwi keha chwng meeting achuk laimani jotono ma sio. Bo sino ang joto bo media ni through tei o joto chini warriors rok no kha ta baidi Tipra Motha chwng bwskango pho kwplai wngnai, chwng asa o chini bubagra no.